qalsın dep, alsa qolı talsın dep, súyse miyri qansın dep, Alla berdi aymalap, qız bolayın degende, ulǵa qarap burmalap. Oqıwlarıńız tabıs bolsın, faktlerin beske tolsın, úlken elimizge, xalqımızǵa xızmet qılatuǵın úlken azamat bolıp jetiskenseń, balam. Alla berdi alsın dep, alsa qolı talsın dep, súyse miyri qansın dep, Alla berdi aymalap, qız bolayın degende, ulǵa qarap burmalap. Háy, háy, bala, háy, bala, zamanına say bala, ata-ana parızı, ulǵa súnnet toy, bala. Ata-baba úmmeti, hadalladı qolıńdı. Toy ullısı súnneti, Alla ashsın jolıńdı. Ǵárezsiz jolıń ashıq, ullı keleshegiń bar. Ata-baba ármanı saǵan bolǵay miyasar. Háy, háy, bala, háy, bala, zamanına say bala, ata-ana parızı, ulǵa súnnet toy, bala. Ayday shashtı aldırıp, ońı-solın ayırar. Er jetkenniń belgisi, kekil shashın qayırar. Er jetkenniń belgisi, kekil shashın qayırar. Hey, hey, bala, hey, bala, zamanına say bala, ata-ana parızı, ulǵa súnnet toy, bala. Boy jetken sol qızlarǵa kóziń tústi sen, bala. Tolıp tasıp dáwletiń, jigit bolǵıl, hey, bala. Hey, hey, bala, hey, bala, zamanına say bala, ata-ana parızı, ulǵa súnnet toy, bala. Hey, hey, bala, hey, bala, zamanına say bala, ata-ana parızı, ulǵa súnnet toy, bala. Haq meni insan jarattıń, náwbáhárim kózlerim. Qansha baǵlar sáyir etken, gúlzarım kózlerim. Maqsudım barınsha gezdim, ıqtıyarım kózlerim. Tánnen sońra baradur, saqla mazarım kózlerim. Istegen erge etkergen ilgir názerim kózlerim. Endi sennen ayrılıp ne kesher halım meniń? Digerdashım bánt bolıp, batıl bolur yolım meniń. Qawmı-qardashım tanımay, jat bolur elim meniń. Ekkisi kem elge kelip, qayttı ıǵbalım meniń. Álwidaǵlap kettiń mennen, hár ne barım, kózlerim. Eldey bolıp ótti ómirim, bir saǵat dáwran eken. Tándadur yashlıqta ótti, kóńil oǵan mákan eken. Dúnyaǵa bel baylaǵannıń aqır túbi oyran eken. Neshe mıń jıl jasasa hám, aqırı árman eken. Jaz kúnim ótip, qıs jetti, intizarım, kózlerim. Onım, 15-imde gezdim, qıs kúnimdi jaz etip. 25, 30-ımda sózler ayttım saz etip. Búlbildey ushtim hawaǵa, sharq urıp, párwaz etip. Lashındek eldi kirdim, dáwirler hám naz etip. Gúlbáhárim, ǵanjim ǵáziynem, náwbáhárim. Alla berdi alsın dep, alsa qolı talsın dep, súyse miyri qansın dep, Alla berdi aymalap, qız bolayın degende, ulǵa qarap burmalap. Oqıwlarıńdı tabıslı bolsın, faktleriń beske tolsın, úlken elimizge, xalqımızǵa xızmet qılatuǵın úlken azamat bolıp jetiskenseń, balam. Alla berdi alsın dep, alsa qolı talsın dep, súyse miyri qansın dep, Alla berdi aymalap, qız bolayın degende, ulǵa qarap burmalap. Háy, háy, bala, háy, bala, zamanına say bala, ata-ana parızı, ulǵa súnnet toy, bala. Ata-baba úmmeti. Toy eldiń ǵáziynesi, onı berer bilmendesi. Toyǵa kelgen miymanlardıń bárshesine qutlı bolǵay toylarıńız, jáne bolǵay toylarıńız deymiz. Áwelem bar, assalawma áleykum, húrmetli áziz miymanlar. Minekey, búgin quyashlı Qaraqalpaqstanımızda aspanımız ashıq, elimiz tınısh, xalqımız bayramlardı bayramlarǵa, toylardı toylarǵa ulastırıp atırǵan bir payıtta, usınday ájayıp sánede topıraǵı altınnan tariyxıy bes qalanıń biri esaplanǵan Shımbay qalasında óz abırayına iye ullı shańaraq, Qulenovlar shańaraǵında, minekey, biziń jası úlken aǵamız Oralbay aǵamız hám de Sapargúl apamızdıń shańaraǵında qos quwanıshlı toylar baslanbaqta. Yaǵnıy aytqanda, minekey, Oralbay aǵamız hám de Sapargúl apamız ata-analıq parızın orınlap, perzentleri Begdiyar hám de Shalqarǵa arnayı óz aldına otaw tigip berip, minekey, usı imaratqa jası úlkenlerdiń duwa pátiyasın alıp bereyik dep, jaqsı niyetler menen jay toylar baslandırıp atır. Qalaberdi, minekey, aqlıq perzenti Aqılbek balamızdıń qolın hadallap, musılman qılıp, eldiń, xalıqtıń qatarına qosıp atır eken. Musılman bolıp atırǵan balamız da Alpamıstay aybatlı, Ernazarday ǵayratlı jigit bolıp jetilsin deymiz. Hám de ózleriniń shańaraǵındaǵı usınday qos quwanıshlı kúnin siz, áziz miymanlar menen, aǵayin-tuwısqanlar menen bólisiw maqsetinde Shımbay qalamızdıń orayında jaylasqan payızlı toyxanamız Muzaffar toyxanasında dasturxan jaydırıp, gúmbirletip súnnet toylar, qalaberdi, jay toylar baslandırmaqta. Demek, áziz miymanlar, toylar toyǵa ulassın deymiz. Ullı shańaraq, Qulenovlar shańaraǵında baslanıp atırǵan usınday qos quwanıshlı shádiyana toyımızǵa payızlı toyxanamız Muzaffar toyxanamızdıń toy dasturxanına kelgen bárshe miymanlar, xosh kelipsizler, aǵayinler! búgingi keshemizdiń qaharmanımız Aqılbek balamızdı, miymanlar, minekey, biziń usı payızlı toyxanamız, Muzaffar toyxanasında usı iyun ayı ushın arnayı bir jańalıq bolıp atır. Yaǵnıy aytqanda, bárshe usı xalqımızǵa bir qolaylıq jaratıw maqsetinde ájayıp bir akciya bolıp ótip atır. Yaǵnıy aytqanda, eger de siz usı iyul ayında Muzaffar toyxanasında usınday túski waqıtta toy beretuǵın bolsańız, mısalı, usınday qılıp súnnet toy beretuǵın bolsańız, usı súnnet bolıp atırǵan balamızdıń minip shıǵatuǵın atı, qala berdi, minekey, jańa ǵana kórgenińizdey, eki qaptalda atılǵan холодный fontanı, qala berdi, kishkene balajanlarımızdıń arnayı usı bir usılar ushın xızmet etiwge keletuǵın arnayı nesine shaw ayıwlarımız biypul, at biypul, холодный fontan biypul, qala berdi, minekey, arnayı usı búgingi kúnimizdi erteńgi kúnimizge tariyx qılıp qaldıratuǵın operator jigitlerimiz de biypul, qala berdi, tamada xızmeti de biypul bolıp esaplanadı. Yaǵnıy aytqanda, eger siz obedki waqıtta Muzaffar toyxanasında toy berseńiz, minekey, usınday ájayıp xızmetlerden paydalansańız boladı. Eger keshki jaslar toyın beretuǵın bolsańız, arnayı sol jaslarımızdıń kirip keler waqtındaǵı dekoraciyaları biypul, qala berdi, kelin-kúyew válesinde házirgi zamanımızdıń rawajlanıwında arnayı lazerler turatuǵın boldı. Kelin-kúyew válesi túsken waqtında áne sol lazerlarımız da usı xalqımız ushın biypul qosıp beriletuǵın boladı. Demek, tek ǵana iyul ayında eger Muzaffar toyxanasında toy berseńiz, usınday ájayıp imkaniyatlarǵa iye bolasız. Sonıń ushın bársheńizdi toy beremen dep niyetlep júrgen qonaqlarımız bolsa, usı iyul ayında Muzaffar toyxanasında toy beriwge shaqırıp qalamız, aǵayinler. Demek, biz búgingi toyımızdı dawam etemiz. Yaǵnıy, ózleriniń bir jaqsı tilekleri hám duwa pátiyaları menen birge ullı shańaraqta baslanıp atırǵan qos quwanıshlı shadiyana toyımızdı ashıq dep járiyalap beriw ushın ortamızǵa shańaraqtıń bir qatar jas úlkenlerin mirát etsek. Olay bolsa, ázizler, biz ortamızǵa shaqıramız, minekey, usı shańaraqtıń jas úlkeni Qońıratbay aǵamızdı, Berdibay aǵamızdı, qala berdi, Tórebay aǵamızdı, jáne de Genjegúl apamızdı ortamızǵa mirát eteyik. Hám de Shınıgúl apamızdı ortamızǵa shaqıramız. Qala berdi, Azatgúl apamızdı ortamızǵa mirát etemiz. Jáne de Jıǵagúl apamızdı ortamızǵa shaqırayıq. Minekey, qala berdi, Begdiyardıń dayısı Qurbaniyaz aǵamızdı ortamızǵa mirát etemiz. Jáne de Nawrızbay aǵamızdı, Qarasay aǵamızdı ortamızǵa mirát eteyik. Minekey, quda-qudaǵay Tórebay quda aǵamız benen Genjegúl qudaǵay apamızdı ortamızǵa shaqırıp atırmız. Qala berdi, toy iyeleri, yaǵnıy aytqanda, Begdiyarjannıń ata-anası Oralbay aǵamız hám de Sapargúl apamızdı da ortamızǵa mirát etemiz. Jáne de Óskinbay dayı, qulaǵıma aytıp berip ketti. Óskinbay dayı ma? Hámiyshe jaqsı niyet toylar bolsın. Mine, jas úlkenlerimizden alıp bereyin dep atırǵan duwa pátiyalarıńız Alla taalamız dárgayında qabıl bolsın deymiz. Qala berdi, aqlıq perzentińiz Aqılbek balamızdıń qolın hadallap, musılman qılıp atır ekensiz. Ilayım, usı balamız da bir Alpamıstay aybatlı, Ernazarday ǵayratlı jigit bolıp, el basqarǵanday úlken bir azamat jigit bolǵay deymiz. Al endi, húrmetli jas úlken aǵalar, apalar, jáne bir márte xosh kelipsizler. Usı shańaraqqa arnalǵan ózlerińizdiń bir jaqsı tileklerińiz benen, duwa pátiyalarıńız benen búgingi ullı shańaraqta baslanıp atırǵan usınday qos quwanıshlı shadiyana toyımızdı ashıq dep járiyalap beresizler. Demek, suw saǵası bolmaydı, el aǵası bolmaydı deydi. Assalawma áleykum, húrmetli mine miymanlar, húrmetli qonaqlar. Búgin mine Oralbay inimiz óziniń balasına ras salıp, basqa shıǵarıp, mine amanatlı qılıp, Qudayım sol jayı bolıp, oń bolsın, qutlı bolsın. Awırıńız pútin bolsın, shártińiz shayqalmasın, jıynaǵan tergenlerińiz usınday úlken toylarǵa nesip qıla bergey. Qálbte ne jaqsı niyetler bolsa, niyetlerińe jetip, Allahu taalanıń jaqsı kórgen bendeleriniń qatarında bolǵaysız, baxıtlı bolıp, mártebelerińiz biyik bolsın. Hámmeńizdiń shańaraǵıńızda usınday jaqsı niyet, quwanısh toy bola bersin. Jáne bir márte balamızdıń ómir jası uzaq bolǵay, káptegi jetip. Allahu akbar. Áwmin. Jıynalıp atqan qonaqlardıń usı toyları oń bolsın, balalar baxıtlı bolsın, dáwletli bolsın. Usı sizlerdiń semyańızda jaqsı niyet, hawazıńız kelip, Oralbay inimiz jay toy dep atır, súnnet toy dep atır, eki toydı qosıp berip atır. Alla nesiybeli, dáwletli, ne tilese tilegi qabıl bolsın. Bereketli, nesiybeli usı otırǵanlardıń hám semyasında jaqsı niyet, usınday toy barsa kelsek, jaqsı niyet toylarǵa qatnasa bergeymiz. Súnnet toy oń bola bersin, balalarıńız baxıtlı bolsın, dáwletli bolsın. Miymanlar, qonaqlar, men Oralbay, Sapargúl, men balaların basqa shıǵarıp, óz aldıma ota tigip atır eken, otawı qutlı bolsın. Qudayım sol eldiń aldında azamatlar bolıp júre bersin. Qosımsha, minekey, balasın, aqlıǵın súnnet ettirip atır, Qudayım qolın tazalap. Bunnan barlıǵı oń bolsın, dayı. Balalarımız dawamlı jas penen toylar toy bolasın, jaylarda oń bolsın. Sen pátiyańdı bereyin. Álhámdi bereket bergeyseń, perishte áwmiyin degeyseń, Alla bergey tilegińizdi, joratqanıńızdı, janıńızda qırǵawılday jorǵalap, Qıdır ata joldasıńız bolǵay, bay dáwletli bolǵaysız, balalarıńız kóp bolǵay, miyrimli bolǵay, denleri saw bolǵay, ómirleri uzaq bolǵay, ullarıńız uyaǵa, qızlarıńızdı qıyaǵa qondırǵan qızıqlardıń ırasların kórip, barǵan jerińizde aldıńızda dasturxanıńız tolı bolsın, barlıq waqıtta Qudayım qazanıńızda pul bolsın. Qayda barsańız da sıylı qonaq bolıń, mine jaslarıńız baxıtlı bolsın, túrli apatlardan aman saqlasın, balalarıńızǵa júrim bergey, qızlarıńızǵa insap bergey, xalqımız abadanshılıq bolǵay, elimiz tınıshlıq bolǵay, aspanımız ashıq bolǵay, dáryamızda suwımız mol bolǵay, qaltamız toldan bolǵay. Mına balamızdıń jası sheklenbey, uzaq ómir, jas berip, Qudayım, Mádiynede Muhammed, Túrkstanda Xoja Axmet, ata-babalar, áwliyeler bar waqıtta Qudayım. Oynay barǵan eken, oń bolsın. Qudayım, balam, ómir jası uzaq bolsın, baxıtlı jigit bolsın, dáwletli jigit bolsın, dúnyaǵa kelgen bolsın. Balasın musılman qılıp, atalıq wazıypasın atqarıp atqan eken, oń bolsın. Mına jaylaw oń bolsın, mına ishinde gúmbirlegen toy bolsın barlıq waqıtta. Úyleriniń sol toyın toy qılmasın. Yaǵnıy, ákem ákem degizgen, jilik jan jegizgen, aynanayın ákemnen oy, qurbım menen teń júrgizgen dey otırıp, minekey, Bekdiyarjannıń aldındaǵı asqar taw ákesi, húrmetli Oralbay aǵa, shańaraǵıńızda qos quwanıshlı toylar oń bolsın. Minekey, búginniń menen bir qatar jas úlkenler, quda-qudaǵaylar siziń shańaraqqa bir jaqsı tilekler aytıp atır. Usı tilek aytqan jas úlkenlerge, quda-qudaǵaylarǵa degen ózińizdiń bir jaqsı tileklerińizdi bildirseńiz. Qalaberdi, siziń shańaraqtı sıylap kelgen bárshe toy miymanlarına xosh keldiń, qonaǵım, sapa kelipsiz dep bir jaqsı tileklerińizdi bildirseńiz. Marhamat. Assalawma áleykum, jas úlkenler jaqsı tilek aytıp atır. Bular tilekleri qabıl bolsın. Mına balamız, bular ishinde aqlıqtı Suleyman, bular úlken jigit bolsın, arasında atı bolsın. Qudaǵa, qudaǵaylarǵa, qońsıǵa, joralarǵa, ata-analarǵa, hámmesine. Biziń Oralbay aǵamız usınday qılıp toy berip, dasturxan jaydırıp, sizdi hám bizdi usı jerge jıynamaǵanda, usınday qılıp muzappar toyxanasınan toyǵa keliw qayda, aǵayinler, ya? Sonıń ushın toy iyesi Oralbay aǵamızdı tanıytuǵınlar bolsa, jaqsılap bir shapalaq urıp qoysaq bola ma, aǵayinler? Raxmet, salamat bolsınlar. Sonıń ózinde júz úyimizdiń tórine jarasatınam analar, jaqsılıqqa baqırıp shaqıratınam analar deydi. Minekey, sol aytqanlarınday, Begdiyarjannıń anası, húrmetli biziń Sapargúl apa, búgingi toylar qutlı múbárek bolsın deymiz. Búgingi keshemizdiń qaharmanı biziń Aqılbek balamızdıń eń dáslep tili shıǵıp, nánne degen waqıtta sonıń nan ekenin túsinip, nan berip, imma degen waqıtta sonıń suw ekenin túsinip, suw berip, arqasına arqalap ósirip, usınday kamalǵa keltirip atırǵan apası bir jaqsı tilek bildirsin. Demek, Sapargúl apa, marhamat. Assalawma áleykum, kelgen qonaqlar, bizlerdi sıylap, búgin Begdiyardıń jaqsı niyetine sherik bolıp otırǵan qonaqlar, raxmet kelgenlerińizge. Mına aqlıǵımız úlken jigit bolsın. Jayǵa biler edim, toqtamasın soqqan júrek, sizlerge zor densawlıq tiler edim. Ilayım, shańaraǵıńız baxtına, perzentler baxtına, sizlerdey jas úlkenlerimiz, ata-analarımız aman bolıńlar, sizlerdiń aldıńızda olar aman bolsın. Hámiyshe aǵayin-tuwısqanlar, quda-qudaǵaylar kórisseń, usınday jaqsı kúnlerde, toylarda qushaq ashıp kórisiw sizlerge nesip etken deymiz. Endi toyımızdı bir jaqsı tilekler, duwa-pátiyalar menen ashıq dep járiyalap bergen jas úlkenlerimizge arnalǵan toy iyeleriniń arnayı sawǵaları bar. Húrmetli jeńgelerimiz, ájapalarımız bolsa xızmette júrgen, marhamat, jas úlkenlerimizge arnalǵan sawǵalarımızdı tapsırayıq. Áne, sonnan soń hámmemiz birgelikte usınday ájayıp kúnimizden erteńgi kúnimizge tariyx bolatuǵın, estelik bolatuǵın bir súwretlerge túsip qoyamız jas úlkenlerimiz benen birgelikte. Toy iyeleri hesh jaqqa ketip qalmay, Oralbay aǵamız da kelsinler. Begdiyar, jaqınlaymız, aha. Toy balamız qayda? Aqılbek balamızdı da shaqırıńlar. Soń ǵana bárshemiz birgelikte, minekey, bir estelik ushın súwretke túsemiz. Xızmetlerińizde biziń Muzappar toyxanamızdıń ájayıp sapalı, точный, мощный, срочный fotograf jigitler, aǵayinler. Sonıń ushın bir estelik ushın súwretke túsip alayıq, húrmetli jas úlkenler, húrmetli ata-analar. Otırıp jayǵasıp, búgingi toyımızdıń áziz miymanları bolasızlar. Endi toy iyelerine arnap alıp kelingen sawǵa salamlar bolsa, ákelińler, aǵayinler. Birinshi quda-qudaǵay sawǵa salamların tapsırsın. Mine, jańa sırtta kirip kiyatırıp kórgen bolsańız, arnayı at bar, ya. Mine, usı búgingi keshemizdiń qaharmanı biziń Aqılbek balamızdıń dayıları tárepinen alıp kelingen arnayı at sawǵası bar deydi. Jigitlerimizden iltimas etemiz. Mine, ekrannan monitorǵa bir at shıǵarıp bereyik. Ya, Iqtıyardıń dayıları ma? Ne boldı? Aqılbektiń dayılarınan alıp kelgen sawǵası arnayı at alıp kelingen, aǵayinler, mine, ekrannan monitorǵa bir dıqqatlarıńızdı qaratsańız boladı. Húrmetli quda-qudaǵayımız, biziń minekey Tórebay aǵamız hám de Genjegúl apamızdıń shańaraǵı atınan Aqılbek balamızǵa arnayı at. Sonday ma, qudaǵay apa? Tórebay aǵa, sonday ǵoy, ya? Durıs pa? At, ya? LED ekranǵa at shıqtı, aǵayinler. Haqıyqıy, ıras, bar. Taǵı просто atın aytıp attı dep, ol aytıp júrmeń dep atqanım ǵoy. Kórdińiz be? Ras. Ana ústinde otırǵan Aqılbektiń ózi. Montaj emes, haqıyqıy súwret. Eger isenbeseńiz, sırtqa shıǵıp baratırıp kórseńiz hám boladı. Al, jáne de usı jerde sawǵa salamlar, minekey, Begdiyardıń bir qatar dayıları, o, toydıń kórki подарка, shaydıń kórki заварка, shaydıń kórki коньяк, traktordıń kórki солярка deydi. Sawǵa salam menen birgelikte bir estelik ushın súwretlerge túseyik. Begdiyarjannıń bárshe dayıları estelik ushın súwretke túsemiz. Marhamat. Mınanday sawǵanı ákelgenler ortaǵa bir kórsetip, toy iyelerine tapsırıp, bir anıq tapsırdıq dep dokumentlestirip, bir estelikke súwretke túsip jiberińler, aǵayinler. Qur ákep, ákep, korobkası menen nege laqtırıp ketkenniń paydası joq. Kimdiki bul? Dirmash apa, kimlerdiki bul? Kimler bular? Mınalar kimler? Tuwısqanlar. Tuwısqanlar. He, sol sóylep aytıń dep atırman ǵoy. Tuwǵan-tuwısqanlar deydi, minekey, tuwısqanlar aman bolsın. Ákel, Dirmash, ortaǵa ákeliń. Sen bileń, tuwısqanlar bir estelikke súwretke túsiń, he. Sol ǵana dokumentlestiriń. O, áne, áne, áne. O, tuwǵan-tuwısqanlar jáne bar ma? Bolǵan ma, eki adam ákeldińiz be? Eki adam, úsh adam birge majıllap kele beresiz, ya? Молодец. Tuwısqanlar aman bolsın, bir estelikke súwretke túsińler. Marhamat. Óziń otırasań deydi, minekey, sol aytqanlarınday shoq-shoq qońsı apa-jeńgelerimiz bolsa, men ortaǵa shaqırayın. Bar ma? Shoq-shoq apa-jeńgelerimiz, búgingi toyımızǵa kelgen miymanlardan, viktorinalıq oyınǵa shıǵatuǵını. Bar ma, húrmetli miymanlar? Kelemiz, ortada bir viktorinalıq oyın ótkereyik, as-awqattıń payıtında. Áne, aǵalarımızdıń quwanıshına quwanısh úlesip júrgen ájayıp jigitlerimiz. Arnayı Disney Show ayıwları búgingi toyımızda miymanda. Demek, kútip alamız, marhamat, Disney Show ayıwları. Танцуют все! Aldınǵı tárepine qaratıp alamız. Yaǵnıy sizler menen házir birgelikte biz selfi degen oyın oynaytuǵın bolamız. Hám selfi degen oyınımızdıń shártleri, yaǵnıy aytqanda, muzıka qoyıladı, aylanıp oynaymız. Men «Stop, muzıka» dep, usı zaldıń ishinen qálegen bir zat aytaman yamasa qálegen bir adamǵa aytaman. Men aytqan zat penen yamasa men aytqan adam menen juwırıp barıp, selfiǵa, súwretke túsip kelemiz. Selfi bolǵanda hám sol adam, hám ózińiz hám kóriniwińiz kerek. Qanday bir jańa túsiremiz ǵoy, bir doslarımız benen kelisip, ya? Sonday qılıp túsiwińiz kerek. Bul hámmemiz jas ekenbiz, túsinemiz ǵoy selfini, ya? Kim kesh kelse, bir otırǵısh azayıp bara beredi, kelip otırǵıshqa otırıwımız kerek. Kim eń keyin kelse, sol oyınnan shıǵa beredi. Endi biraq asıǵıp, shala súwretke túsip kelip, otırǵıshqa otırsam boldı dep kelip otırǵanıńız benen men súwretti tekserip, shártte oynap alamız. Muzıka maestro, ket qaray, oyna. Oppa! Keń dúnyaǵa sıymadım, sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandı, qarap, qarap toymadım. Keń dúnyaǵa sıymadım, sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Stop! Birinshi qollardı úyretip alıw maqsetinde qálegen bir baklashka menen selfi. Ket, qánekey, baklashka menen selfi. Kelemiz, otıramız. Mına otıramız. Ayttım, kel tezirek dep. Mına asıqpay kelisip kiyatırman. Demek, toqtap tur, sizdikin kóreyik. Birewdiki anıq emes bolıp qalsa, aha, tura beriń. Demek, sizdiki anıq, aha, sizdiki o anıq, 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 aha, anıq. Aha. Demek, qapa bolmaysız, biz siz benen xoshlasamız. Hám shaqqanlıq. Stop! Awzında sarı tis bar adam menen selfi, ket, qánekey. Kelemiz, otıramız. Ket, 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 kelemiz, kelemiz. Awzında sarı tis bar adam. Raxmet. Biziń Nawrızbayǵa otır, mende bar ǵo dep házet bir jigit. Meń menen túspeysiz be dep. Aha, tak. O, aha, Nawrızbayǵa men túsken, aha. Demek, sarı tis bar, aha. Sarı tis bar, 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 aha. Demek, sizdiki. Videoǵa túspegen, raxmet. Молодец. Bes qatnasıwshı, kettik, dawam ettiremiz. Oppa! Stop! Qálegen bir súnnet etilgen bala menen selfi. Kettik, qánekey. Qálegen bir súnnet etilgen bala. Ol súnnet boldı ma? Kelemiz, otıramız. Aha. Qálegen bir súnnet etilgen bala. Aha. Demek, kóreyik sizdiki. Qáne. Aha, mınaw anıq bolǵan shıǵar, ya? Demek, sizdiki. Aha, sizdiki. Aha, sizdiki. Hámmeńiz barıp kishkentay bala menen túse bergensiz, ya? Men hayran qalaman. Qálegen bir súnnet etilgen bala, men barman, kamerashı bar jaqın jerde degen, ha? Durıs emes pe endi, ya? Raxmet, demek, biz siz benen xoshlasamız. Al, bizde tórt qatnasıwshı. Jiber. Opa! Ha? Opa! Sarı shashlı adam menen selfi, sarı shashlı. Sarı shashlı bar, aha. Kelemiz, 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 sarı shashlı. Demek, kórip shıǵayıq. Demek, sizdiki, aha, eń keyin kelgen qatnasıwshısız, kórsetiń. Sarı shash, o, haqıyqıy original sarı shash izlep ketip qalǵan ol, aha. Demek, o. Shala ǵo. Raxmet, biz siz benen xoshlasamız. Al, bizde úsh qatnasıwshı. Dawam ettiremiz. Kettik. Opa! Stop! Murtlash adam menen selfi, murtı bar adam. Baǵana saxna mında. Mında joq bolmaǵan, ha? Raxmet. Qara murtım, aybatım, qara murtım, ǵayratım, usınday qara murtım turǵanda maǵan qaramayman, qayǵanım dep aytadı eken, ya? Al, demek, Sátbay aǵamız benen. Aha, demek, siz tuta almadıńız ba? Raxmet, biz siz benen xoshlasamız. Al, bizde final, aǵayinler. Kettik, qánekey. Hoppa! Salam, balam, sende xabar joq ǵoy. Salam menen salam, neni sen aldama? Baram desem baram, súydim seni. Stop! Tóbesinde, yaǵnıy mańlayında shashı joq adam menen selfi. Kettik, qánekey. Sháppi kiyip otırǵannan gúmanlansań boladı. Sháppi kiyip otırǵanlar ashıp qoydı. Demek, kóremiz, kimdiki anıq. Anıq emes pa, túspey qaldı ma? Raxmet, biz siz benen xoshlasamız. Búgingi oyınımızda sıylı ekinshi orın iyesi, ha? Oy, ájaba, mańlayı hám ashılıp qalǵan eken ózi, ya? Demek, búgingi oyınımızdıń pútkilley chempionı, atımız kim? Aynura. Aha, toy iyelerine kim bolamız? Qarındası. Kimniń? Beriydiń. O, demek, Begdiyardıń qarındası Aynura qarındasımız óziniń shaqqanlıǵı menen, epshilligi menen búgingi oyınımızda pútkilley chempion atandı. Aǵayin tuwısqanlar bolsa bir qol shapalaq urıp qoyayıq. Raxmet, salamat bolsınlar. Demek, oyınǵa shıqqan bárshe qızlarımızǵa óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz, aǵayinler. Bársheńizge toylar qutlı, múbárek bolsın deymiz. Endi minekey nama alıp, toylar menen qutlıqlaymız dep atırǵan miymanlar bolsa, ansamblde jigitlerimiz sizlerdiń xızmetlerińizde. Kóldiń jarasıǵı ǵaz, toydıń jarasıǵı saz dep. Biz búgingi toyımızdıń ájayıp sazlı sáwbetlerin baslandıramız. Hámiyshe elimizde usınday jaqsı tilek toylar kóp bolsın. Toyda kóriskenshe, aǵayinler. Demek, náwbet saz sáwbetke. Marhamat. mine, sawǵası bar. Kimdi shaqırayın men ortaǵa? Ya? Kim kelip qabıllap aladı mına zatlardı? Qońsılardiki tayın, mına bir túyinshik emes pe, berip jiberemiz qońsılardı, ya? Qońsılardan kelsin, qońsılardan. Sóytip, mına velosiped Aqılbek balamızǵa, Aqılbek, kel, velosipedti alasań, kel. Adamlarǵa báribir dasturxan qızıq emes te, adam ońaydan oylaǵanı jaqsı. Sonıń ushın ayırıp berip taslań. Al. Kimge? Ayt, atın прям aytıp shaqırıp turayın men. Sapargúl apaǵa ma, qudaǵayǵa ma? Ha, qudaǵay, Sapargúl apa, kel, Sapargúl apa, kel. Bul tárepke keliń, aha. Mınaw sizge, aha, mınaw kimge? Qızıńızǵa ma? Aha, qızına, aha, aladı. Begdiyar kelsin, Begdiyar. Ha, Oralbay aǵam kelsin. Kel, Begdiyar, berme kel. Begdiyar. Ha, mınaw Begdiyardiki, mınaw kimdiki? Oralbay aǵaǵa ma? Aha, qudaǵa, Oralbay aǵa. Sapargúl apaǵa bere beriń. Sapargúl apaǵa bere beriń, aha. Ha, mınaw qızımızǵa deydi, aha. Al, ana ekew Aqılbekke me? Aha. Qońsılardiki, aha. Boldı ma? Mına velosiped hám Aqılbekke, ya? Aha. Молодец, qudaǵaylar qatıp atır, oylan. Divan ákep atır, velosiped ákep atır, attı, живой at ákep atır, aha. Mınaw kimdiki? Mınaw kimdiki? O, mınanı al. Boldı ma? Ha, raxmet, salamat bolıńlar. Arnayı ájayıp sawǵa-salamlar qutlı múbárek bolsın. Aldı jáne de ájayıp sazlı sáwbetler, oyın-zawıqlardı dawam etemiz, aǵayinler. Hámmeńiz, Bekler, óziń alıp kel, ha? Bir súwretke tús. Tariyx qoy, Quday, súwretke túsiw degen бесплатно. Satıp alıw, biraq hár túrli razmerler bar, ózlerińiz kelise beresiz, oyaǵına. Bir túse beriń, ha? Sizler bar ma sostavta? Jaqınlay beriń. Ya, bóleler bar, o, ánekey, tórt ayaqlıda bota tatıw, eki ayaqlıda bóle tatıw deydi, ya? Aha, sawǵa-salamın tapsırıp, o, bóleler, dayılar, hámmeńiz súwretke túsip alıńlar. Kim kelsin? Al, apa, kel, súwretke tús. Qosıqlar, qońsı Qara Gózzaldıń shańaraǵı atınan. Toylar, toylar, bilaseń, qońsılardıń atınan, inshaallah. Qara Gózzaldıń shańaraǵı atınan. Qara Gózzaldıń.